Tagalog Ilocano Words and Phrases Lesson. Matapang o masungit. Naunget wenno naringgor. Mabait. Naanos wenno nasingpet. Matigas ang ulo. Natangken ti ulo wenno sukir. Masama ang ugali. Naalas a kababalin. Tahimik. Ulimek. Maingay. Natagari. Mabunganga. Nangiwat. Nagmamagaling. Agin lalaeng. Pintasera. Nauyaw. Nagmamaganda. Aging pipintas. Tawa ng tawa. Katawa nga katawa. Iyak ng iyak. Sangit nga sangit. Iyakin. Mangit. Palangiti. Managisem. Laging nakasimangot. Burangin. Ipinagyayabang. Ipaspasindayag. Selosa. Mannagimon wenno mannangimon. Sinungaling. Ulbod. Matapat. Napudno. Malandi. Garampang wennos nasayet. Malibog. Nauttog. Madaya. Kusit wenno nakusit. Madamot. Naimot. Naiinggit. Umapapal. Masipag. Nagaget. Tamad. Nasadot. Malihim. Nalimed. Magaling magbintang. Nalaeng nga agpabasol. Palahingi. Agdadawat wenno nalaing agdawat.